Exodus bung 14. Tuipi San kanna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen hi: Israel suante kiangah thu gen in, kihei uhenla, Pi-hahiroth ma ah, Migdol leh tuipi kikal ah, Baal-zephon zawn tak ah giak uhen. Ama ah tuipi kiang ah na giak ding uh ahi. Israel suante tungtang thu gamdai in a daltan ziakin gam sung ah tangin a buaigawp uh, Pharaoh in chi ding ahi. Amaute nungdelh dingin Pharaoh lungtang ka khauhsak ding. Pharaoh tung leh a sepaihte tungah zahtak in ka om ding hi. Huchiin Aiguptaten Toupa ka hi chih a theihna ding un, a chi hi. Huchibangin Israel suanten a hihta uhi. Mite a paikhe ta uh chih Aigupta kumpipa a hilh uhi. Pharaoh lungtang leh a sikhate lungtang mite siatna dingin heiin a om hi. Eite na a sepna ua pan Israel i paisak uh, bangziak a hiai hih i hi ua, a chi uhi. A kangtalai a mansak a, a mite a tonpih ta hi. Kangtalai hoihpen 600, Aigupta gam a kangtalai tengteng leh a heutute chiat uh toh a tonpih hi. Toupan Aigupta kumpipa Pharaoh lungtang a khauhsak a, Israel suante a nungdelh ta hi. Israel suante hangsan takin a paikhe ta uhi. Himahleh Aiguptaten Pharaoh sakol tengteng leh kangtalai tengteng, sakol tungtuang mite leh a sepaih pawlte toh a nungdelh ua, Baal-zephon ma a Pi-hahiroth pam a tuipi kiang a a giahna uah a phata uhi. Pharaoh in a hon naih laiin Israel suante a dakta ua, ngaiin, Aiguptate amau a hon delhta uhi. A lau mahmah ua, Israel suante Toupa kiangah a kapkhia uhi. Mosi kiangah, Aigupta gam a han a omlouh ziak a gamdai a si dia hon pikhia na hi maw? Bang achia hichibang a hon bawl dia Aigupta gam akipan hon pikhia na hia? Aigupta gam a ka hon hilh uh hiai thu ahi kei maw? Om maimai ni, Aiguptate na sep theihna dingin, chiin, gamdai a ka sih sang ua koute adia Aiguptate nasep a hoih zawk ding ziakin, a chi uhi. Mosi in mite kiangah, Lau kei unla, ding dinden un, Toupa hotdamna tuni a nou hon etsak ding en un. Tuni a na muh uh Aiguptate tangtawna mu nawnlou ding na hih ziak un, Toupan nou adingin a hon dousak dia, na pau kei ding uh, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Bang achia ka kianga kap na hia? Malam a a paina ding uh un Israel suante kiangah thu genin, Na chiang khun lik inla, tuipi tungah na khut zankhia in, kikhensak in, huchiin Israel suante tuipi laizang ah leihul ah a paisuak ding uhi. Ngaiin, ken Aiguptate lungtang ka khauhsak ding a, amaute a nungdelh zui ding uhi. Pharaoh tungah, a kangtalaite tung leh a sakol tungtuang mite tungah zahtakhuaina ka kimuh ding hi. Pharaoh tung, a kangtalaite tung leh a sakol tungtuang mite tungah zahtakhuaina ka muh chiangin kei Toupa ka hi chih Aiguptaten a thei ding uh, a chi hi. Israelte giahphual ma a pai Pathian angel a kisuan a, a nunglam uah a pai a, a mailam ua kipan meipi ding a kisuan a, a nunglam uah a dingta hi. Aiguptate giahphual leh Israelte giahphual kikal ah a hong omta a, amaute adingin meipi leh khomial ahi a, himahleh zanin hiaite adingin vak a pia hi. Huchiin zankhua a kuamah kinaihtuah thei zawsam a omlouhna ding un. Mosi in tuipi tungah a khut a zankhia a, Toupan zankhua in suahlam huih hatin tuipi a paikiksak a, gamhul in tuipi a bawl a, tuite a kikhen ta hi. Tuipi laka gamhul tungah Israel suante a pai ua, a khut taklam uh leh a khut veilam uah amau adingin tuite bang a hong hita uhi. Aiguptaten a delh ua, Pharaoh sakol tengteng, a kangtalai tengteng leh a sakol tungtuang mi tengteng nangawn tuipi lakah amaute nungah a pailut uhi. Huan hichi ahong hi a, zingsang ahong hih takin Toupan meikuang khuampi ding leh meipi khuam ding kawmah Aigupta sepaihte lam a en a, Aigupta sepaihte a hihbuai ta hi. A kangtalai khete uh a lakkhiatsak a, haksapiin a hawl ua, Aiguptaten Israelte ma apan tai kik ni. Amaute adingin Toupan Aiguptate siatna dingin a dousak ngala, a chi uhi. Toupan Mosi kiangah, Aiguptate tung leh a kangtalaite tung leh a sakol tungtuang mite tunga tuite a hong kizop nawn theihna dingin tuipi tungah na khut zankhiain, a chi hi. Mosi in tuipi tungah a khut a zankhia a, zingsang ahong hihin tuipi a hatna ah a hong kik nawn a, Aiguptate lakah a tai kek ua, tuipi lakah Toupan Aiguptate a thal paih ta hi. Tuite a hong kik nawn ua, kangtalaite, sakol tungtuang mite leh Pharaoh sepaih a nunga hong lut tengteng tuiin a huh a khuh ta hi. A lak ua khat lel leng dama suakta a om kei uh. Himahleh tuipi laka gam hul tungah Israel suante a pai ua, a khut taklam uleh a veilam uah tuite amaute adingin bang ahi ta hi. Huchibangin Toupan huai niin Aiguptate khut apan Israelte a hondam ta hi. Israelten tuipi piau ah Aiguptate misi a mu uhi. Aiguptate tunga a nasep thupi Israelten a mu ua, huchiin Toupa leh a sikha Mosi a gingta ta uhi.